はい、チケット持ちの方はまっすぐ右手1番です。松島ご遊覧のお客様にご案内申し上げます。松島湾津鍋乗り観光船仁王丸出港でございます。乗船券はレストハウス乗船券発売所にてお買い求め願います。乗船券をお持ちのお客様は仁王丸にご乗船願います。松島ご遊覧の皆様方にご案内申し上げます。松島湾内一周正宗コース、今度は10時出港でございます。ご利用のお客様はただいま放送しております芭蕉丸にご乗船願います。乗船券はレストハウス乗船券Thank you for choosing Matsushima Island. For your safety, we pay close attention to even the most minor details. But in the unlikely event that you may need a life jacket, they can be found on the first floor in the front storage unit, and on the second floor in the front and rear storage units. Be sure to let a crew member know you spot any suspicious items or persons. In the event of an emergency, calmly follow the directions of a crew member. Always keep an eye on small children and refrain from feeding the seagulls. Also, please be aware that there have been cases of seagulls taking cell phones.
幾千年という長い間、波や風にさらされ、自然に形作られた島でございますが、首の浸食が進み、一部補修工事が施されております。 Please look at your left. The strange island in the form of someone sitting is the famous Neojima. Neojima has been likened to a type of protective Buddhist deity called a Neo-san, because he looks as though he's protecting Matsushima Bay from the raging waves of the open ocean.
島海岸と福浦島とを結ぶ福浦橋です。橋の長さは252メートルほどあり、出会い橋と呼ばれ、小島のアクエリを立つ円形橋、古代用の縁結びの透かし橋とともに、松島の3つの赤い橋として有名でございます。 Please look at your right. The long red bridge connecting the coastline to Fukuraji is Fukurahashi Bridge. ご乗船の皆様、本日は慣れないお船の旅と至らぬご案内等で大変お疲れ様でございました。まもなく桟橋にご到着いたします。着岸の際にはお船が揺れる場合がございますので、安全のためお席を立たないようお願い申し上げます。お立ちのお客様は手すりなどにつかまって着岸までお待ちください。本日は松島島巡り観光船をご利用いただきまして誠にありがとうございました。